Peb cov tub hluas 2020 no, cov lag luam yog cov no. Ob tug koom dov thiab dov taus lub no na, hnyav heev. Khaub rig hlis thiab lawm. No tom qab tas lawm yuav tov coj mus muag ua xab vum no na, thiaj tau nyiaj mus noj daus no na. Tiam sis mas ob tug tseem koom dov li. Cov tiag uas muaj zog no na, cab cuag cab nyuj no na. Cov me nyuam tub no tuaj mus nrhiav xab vum muag. Me nyuam tub no mas tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus puag pem roob, toj roob siab. Cov me nyuam tub hluas no mas txawj nrhiav nyiaj heev li. Cum cum khib ib tseg rab taus, neb pog rab taus pias los neb pog cai ne. Os, txhib daim ntoo xwb tej puas, txhob txhib daim hlo. Tej li txiv neej yawg muaj muaj zog li os. Txhob nyob pem koj theej. Kuv tseem muaj zog dua tij lawm thiab. Tij mas ua tsis tau hauj lwm li lauj. Kwv txhib nco pa lug xwb nawb, muaj zog heev nawb. Kuv tseem muaj zog dua tij thiab ces. Yeej tsis pom peb txuas keeb luag lawm. Lawv yuav txhib daim ntawd coj, yuav qhov hlau ntawd coj mus muag no na, thiaj txhib na. Kwv txhib yuav tawg tij mas los txhib na. Tij yuav los txhib ib chim na. Twb muaj kab li lawm tij tseem txhib tsis tawg hab li tsis thiam lauj tij lauj. Sib sib zog mas tij. Zog tas lawm ces kwv ho yuav rov los txhib dua lawm. Tij swb lawm, kwv yuav los txhib lawm. Luag tej laus pheej hais tias tij tsis tau ces kwv tau, kwv tsis tau lawm ces tij tau no. Ces tij tsis tau lawm ces kwv thiaj yuav los txhib lawm. Txhib yuav los tiag lawm. Yog lawm ua li neb ntag nawb thiaj rho los nawb. Tsis rho li no mas rho tsis tau nawb. Toom tau txhib tias ho toom tes rho ib txhia. Lawv tseem sib tsim saib yuav ua cas thiaj li yuav cab tau tas mus no nawb. Vim ntaus dhau heev lawm ces kwv tsis tau tas mus lawm thiab nawb. Cab lawm lauj, kooj kooj xwb. Cab cuag cab nyuj. Ub, muaj ib tug qw qw pab hauv tuaj, xyov yog ua cas, ntshe thoob tais los yog cas. Dov mus no mas Thaab, dov mus no mas haub mus txog haub tsis tau los mas. Txog haub muaj ntoo, nws tau nres nws haub los. Khiav mus. Koom ntsia sab. Ntog lawm. Nej mus mus lawm. Twb hais lawm ne, hais tias dov mus li lem mus tsis tau ne.